¿Dice qué tren viene por acá? Bueno, acá estamos arriba del tren ferroviario. Se nos cayó un soldado recién que decidió no seguir, Dañerito. Así que se perdió otra parte, qué lástima. Pero bueno, la próxima dijo que venía, tenía cosas que hacer con la hija, así que... bueno, ahora vamos a cruzar acá, vamos a ver cómo hacemos. Estamos con las dos Royal Enfield y la 125, la 150 y la 190. Así que ahora vamos a ver qué subida y bajada. Vamos a ver.